Manera nos a primintí ayera, nos tin awe un update di e situashon di derame di zeta, petróleo, na kosta di Boneiru i den nos bahianan. Ta asina aki ku manera nos a anunsiá ayera, e último 2 pa 3 dia nos a enkontrá zeta den lagun, pero tambe den área di Lac Sorbon. Pa atendé ku e asuntu aki mas rápido ku ta posibel, nos a haña bastante voluntario pa yuda nos pa asina hasi e limpiesa mas mihó i mas rápido ku ta posibel. Nos a hasi den kurso di awe mainta tambe un bijstand, dus nos a pidi kooperashon di Defensie, ku nan por asesorá, yuda nos ku mas personal pa asina nos por saka e shushi mas rápido ku ta posibel. E problema a bira un poko ménos, ta asina aki ku nos a konstatá ku e kantidat di zeta ku ta drenta e bahia di Lagun, pero tambe bahia di Lac Sorbon, no a oumentá konsiderablemente. Dus nos no por bisa ku a drenta den kurso di ayera nochi pa awe mainta muchu mas zeta den áreanan aki. Nos a konsentrá primeramente pa focus riba Lac. Dikon Lac? Pasobra einan tin hopi aktividat di rekreo, pero tambe einan tin hopi, laga bisa, aktividatnan komersial.